Paso e ta bai bira un lei, dus loke nan ta bezig kuné pa protekshon di mucha. Anto awenochi nan ta bin splika nos kiko ta e kódigo di e protekshon di mucha. Esaki ta un charla ku en prinsipio e señora awor aki dus defunto Grace Maduro a kuminsá kuné. E ta un kos ku nan a haya dus durante añanan ku ta birando dus poko poko hopi mas interesante i nan ta bin kuné mundialmente. P'esei dus nos tambe di asosiashon di fisioterapistanan Nos a haya dus ku e ta un nesesidat bèrdat pa nos mes tene nos mes na altura di tur e kon ta bisa e updatenan ku tin mundialmente i tambe dus pa nos akinan na Aruba pa loke ta protekshon di mucha. Bon, en prinsipio loke antes tabata tin dus ku nos no ta tin manera un birou dus ta unda ku nos por nos por mèld an nos nos kehonan pasobra wak hopi biaha nos komo fisioterapista no ta wak Muchanan. Tin di nan, tin koleganan si ta wak mucha espesífikamente, pero tin hopi di nos ta wak adultonan. Pero ya, naturalmente tin adultonan tin biaha ta bin ku mucha, bo sa ku kosnan, bo ta wak sierto kosnan, pero bo no por bisa nada, bo no sa ki pa hasi, bo no sa kon pa aktua. Anto awor aki mi ta kere ku e lei aki, esei ta bai ta e funshon ku nos por Tin un kaminda, nos por tin un bureau tambe ku nos por aserká pa puntra pa konseho i si tin nos tin ku tuma laga bisa pasonan pa defendé i pa hasi e safety di e muchanan mihó, nos lo tin ku hasi esei tambe ora. En prinsipio dus manera ku mi a wak tambe awor di loke e charla chikitu dus ku mi tabata den awoki nos ta bezig nan ta bezig ainda pero tin sinku stapnan dus ku bo mester tuma Pa por señalá, pa bo por rekonosé e señalnan di pa loke ta ora ku tin abuso di mucha. Anto eseinan awor aki nos ta bai kuminsá traha kuné. Nan ta bai manda nos mas informashon for di e Bureau Sostenemi. Nan ta bai manda nos mas informashon pa nos sa i pa nos kuminsá adaptá na loke nos ta hasi diariamente. Pasobra diariamente nos tambe ta ta puntra dus tur mayornan, tur personanan ku ta bin serka nos, si nan ta bin ku mucha òf no ta bin ku mucha. Dus nos no ta ta puntra primeramente dus si nan tin yu, pero awor aki manera ku dus mi ta wak den e charla ta bisa si ku bo mester bai puntra tambe si e persona ki tin yu, si nan tin mucha chikitu na kas, kuantu aña e muchanan ki tin i si nan ta e persona dus ku legalmente ta kuida e muchanan aki tambe ora. Ya, awor aki barera ku ku e kos ta bai wòrdu poní den otro ta ku kada asosiashon, kada federashon eigenlijk ta bai tin dus un representante di e kódigo di protekshon di mucha. Anto anos eigenlijk den den nos asosiashon e ora, ora ku nos señalá algu, nos tin ku wak promé, nos tin ku bai dokumentá tur loke ku nos a wak. Nos tin ku dokumentá dus kiko nos ta kere, dus eigenlijk loke nos ta nos a mira si e ta normal si òf no. Anto e di dos stap ta bai bira e ora ku nos ta bai tuma kontak ku e representante di nos asosiashon kual ta señora señorita Monique Bangeri pa nos bai tuma kontakto kuné. Anto den un proseso di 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 evaluashon hunto nos ta bai wak si mester bai tuma stap mas leu e ora. Bon, primeramente nos kier a yama danki dus na e bureau a sostene mi, na Gobierno di Aruba y tambe dus naturalmente señora Grace Maduro cu a cuminsa cu tur e cos aki. Awor aki tin un mucha muher dus Laura dus cu ta tumando over su trabou cu ta haciendo un excepcional di trabou y nos ta gradice hopi tambe y naturalmente nos colega Monique Bagueri cu ta bira e persona dus e presentante di AVF di Asociacion di Fisioterapistanan den e bureau Sostenemi.